jotona lamsogo bugra Jisu Kristo nangbai ke jotona kaham krung tongbai na haine hai जों kaini kok no one shot dayanan ke tini जों room Bijap ni chapter 4 wasok baikya ke chapter 4 no tui chini jeng layanan jengnan sekang ang surilai bugra kaitan no hambai rawo nang जों no naik ni klai ani kuriwo ke जों no tabuk sujura kaham krung tongro mani bagai kaitan no hambai tebani ni kok no जों sini gian bai sini one shot ma bai sini sereng ma bai जों serengai maya nini buti nini gian जों nango hani bai kaitan जों surisano nini buji mung bai जों buji ro bai di nang gian buti ro teu kaitan omno serengai जों sini gana tongnai sini taku buku rok no जों subamo ni kaitan subati teu nini hawal jateng nini kung sukna ni bagai जों klaimana ni subati tini serengai nini cocktail no serengai bo nini bagai klaimana ni kaitan subati teu bewak no nini tani yaparo nini pola bai kol bai di nei bo graduation bai surisa amen ke bai di जों room Bijap thanglayana chapter 4 kolok layana room chapter 4 chapter 4 ek ni chimi char jorang parona 1 to 4 kok krogo tongo Abraham poito klaimani hake chini bosong ni chuchu Abraham ni kok जों tamo sanai bo busuk tamo silang ka demung no bo klaimani a samang ni jora jari bo kaitor bai kaham nei romjak mate bo kok koto sawi phano man khamun tamo ke kaitor ni buskango bo kok koto sawi maya elembago hai nei sawo Abraham kaitor no poito klayo hake bo poito klaima bagai kaitor bono kaham hunei rongka samang tangnai borok bo manmani arang haino maya manmaya abo bo samang tangai manmase verse 5 samang klaima grei phana aborok demung no mazra gnang no mazra grei nei hunai kaito no poito klaike bo abo hai poito klaima bagai no kaito bono kaham nei romo verse 6 samang grei phana kaito kaham nei Romani aborok hamsazak kene Daud okok sawo bo elema pore mane bisinte kaitor suno total ke hamari klaiten ke sengoros rais ke pore mane nuka tabok Abraham oro sung nugo Abraham poito klaimane tabok Abraham sab pilaskan Abraham no sung sione tante Abraham sab Abraham engka poito ni bupa ba poito ni yapan ngaka ba poito ni bokro जों sak mangtui wansok khangke judai rok engka Abraham ni bongso te जों poito ni bukhak wansok khangke je poito khlainai joto sungsari borok Abraham ni bongso Paul teman nisa actually Paul no जों नायनि खांके bo boni tormani bo tori lokmani abo tinta culture ni bisingti pilangka Greek Romans te Judaism bo asaimani bo thui inka Judaism Piaba bo Roman citizenship te Greek ni culture bo manjak ke omai ke bo tori logui o culture hani bagai bo belekina omnotei bo siu Abraham ni jorawo koisha kaito no bukha bai nai tuk nai kre Piaba Abraham ke kaito ni bukha of course bo kaito no sini ya ngi bana hai bana bo ke bukha bai kaito nai tuk nai boro hani bagai kaito bono chongkha
bono ringgina ka sungsani borok ni boni hamari ro klaina ni bagai tei bo kaidono poito klaina borok omo haina sung nugo lopungo nai ni kake pari lopungo thangai na lopung chapter 14 verse 2 to 3 lopung 14 verse 2 and 3 2 to 3 subrayung chukno hawo tonggui hani borok khoroksa suk sinai te kaidono nai tuk nai de tong nei nai klai nai kha bebak no chaya lama wo pher bai kha bebak no hamya ungbai kha khoroksa pano samang kaham klai nai krei khoroksa pano ya keseng sungsaro nugo khoroksa pano kaham krei khoroksa pano kaham klai nai krei. There's no one who does good, not even one nation. Okay, uzorawo Abraham. Bukha bai kaidono nai tuk nai borok kaidor borok ni bukha no nugo borok ni bukha no nayo hani bagino Abraham no bo kaham nukma bai bo chongkha bo sayuinakha bo ringkha Abraham kaidono poito klai. Hani bagai bo poito klai mani bagai no jepro kaido bono sawo nupani nokni nokhari paidi bo nokhari paiya bo uro tongmani harano sopaiya harano nokhari paiya uni nokhari harano paiya ge uro bupatri mani yagulo bo harani bo kanano paiya so omo haino jeng bo haino jepro jeng kaido no poito klai jeng kristo no poito klai ke jeng mane jeng sini one shot man sini nahormun se osungsani nokhari kaitoni phunukmani sukno hani nahormun sukno hani no jeng one shot sini one shot man sini nahormun sukno hani notui jeng tongo tau sungsani no yakare Adam piles kang borok bo kaido borok piles kang snamka piaba Adam bo kaido ni kok nali bo failure ngka kaido ni kok naya ngma bai sungsani beba borok no sumso klaiga piaba Abraham ni meaning ke bo pyok naisha pyok naisha Abraham meaning ka pyok naisha ge jeng omo haike wan soge ina mana kutugo tangon iskan u chapter 4 no ang sanim sungo Abrahamo je ingmani Abraham ni aro je nang paimani je ingmani abo jini bagai serengjak nai dong jeng serengjak nai kwang ma dong Abraham represent joto poito klaine borok all the believers Abraham joto poito klainai ni tuanai boni poito klainai no buzogo hani bagai chapter 4 verse 16 no tumaisa hani hai ki bitanga bisnai chapter 4 verse 16 no hai ni shawo Kaido runa hunmani abo poito no tuyi se kogruo kerong ra koknai rok simi abono mantai klaya Abraham hai poito klainai bini bosong ni bebag borok bo kaido haino runa hunmano ma suk na tuike poito no tuyi se kogruo tamni hunmuke Abraham sini joto ni apa klayo sini joto ni apa poito klainai ni apa Jadi judairok ni apa physically. Ke Abraham bo boni samang kerei bo mungsa samang klaimani kerei piaba bo poito klaima bai kaitor bai kaham nirom zakha omo haino tabok bo je poito klainai borok no kaito ni sajla saja kaito ni besa poito bai se seng kaito ni besa ango samung baya Abraham poito bai kaitor bai kaham lirom zak mani
어버하이너 증보 보이더바이 감내 롬자고 갈라시안 थांनानै फैदो Galatians chapter 3 verse 7 Galatians chapter 3 verse 7 ang puro na hake poito claim nairokse Abram ni bosong soy hnui norok sidi poito claim naise Abraham ni soy bosong rohai ni so amosung buji thai klayo poito claim nai borok bose soy Abraham ni bongso boni bongso tui asai mane baya Dosen serai kenuko Abraham bo poito claim bai kaito bai kam ni romjago age tabo जों Abraham ni bongso sababu je poito claim nai okay verse 3 was hanya ki bitan le bisne Romans chapter 4 verse 3 Elembago hai nei sawo Abraham kaito no poito clayo hake bo poito claima bagai kaito bono kam ni romka bo poito claima bagai kaito bono kam ni romka omono bible saw kaito ni koktai sawo bo kaham claim samung claima ni bagia bo kaham ni romjak mani inka poito claima bai Abraham mangsa claima ni kri bo just poito claia omo haina jengbo जों mangsa claima ni kri phano जों poito bai जों jisu no poito claia Christ no poito claia जों kaitor bai afa kaitor bai kam ni romjak nai so kaitor bai kaham ni romjak wani lama engka poito sebana poito jisu poito mane tamabu jisu je samang claima ni bo poito bo calvary cross thei जों no nakarka ba जों chini bagai bo bichar khlaijaka bo bus thumjaka bus pai pekya te जों bus thumjakna nanglia ogono poito जिसुनो पोइतो माने अबनो पोइतो claimani जों माने अमो हाइके वानसो खांगाय गथकनाय गाइतर जिसुनि गाहामनो जों जिनि एकाउन्ट रोयखा सिनि हामियाना अंके जिसुनि एकाउन्ट रोयखा tau serai sini hayano jisuni thani roiruka jisuni kahano sini thani roiruka hani bagai sini hayani bagai bo bustung zakha bo kroso rozakha bo buthar zakha sini hayani bagai kaidor kono bustungka inga tabo sing buskri bus paika bustung zakna tei nanglia ogono jisuno poito claiman 2 Corinthians chapter 5 verse 21 2 Corinthians chapter 5 verse 21 ang purwana Kristo engka sumsok kri tamoke bobai thansa engmati sung kaitor bai kaham engna tiki kaitor chini bagai bono chungbai baksa sumsok genang klaika oro chungbai clear Kristo engka sumsok kri kaitan Kristo ni mangsa sumsok kri haipena bo sumsok genang Klaijaka sini sumsok no bonitani romabai jumbai baksa sumsok kena klaijaka bonitani mangsa sumsok kri haibana sini sumsok no bonitani romabai bo sumsok kena angka sini bonika hamno ke singno roka age kaidoro sing kam nei romjaka Abraham kaidono poito klai hani bagai Kaitor sawo neng kaham engka teman baiknya jisu no poito klaima ba pia ba tabo जों wan sok zaknai ba nini bukhawo sungjaknai ke demano nang poito klai Abraham demano poito klai dari जों nailiwana Genesis Japan 15
Genesis chapter 15 verse 1 to 5 ang pulon. Genesis chapter 15 verse 1 to 5. Kaitor Abraham by semai tangmani. Abani uloke Abraham no subrayong imang mukhang ke hai ni samano kanaka ta kiridi Abraham ang nini hui nini sokat belai kotor engnai tamoke Abraham hai ni saka o subrayong kaitor neng ano tamarunai tamni hemba ang tabupo besar se keriko ani bebak ni manai engnai le Damaskas ni Eliasar se Abraham hai ni saka naidi neng ano besar betul se ria ko ti ani nogo acainai seleng se ani bebak no manai naidi hai ni subrayong ni ko bini thani sopaikia o borok nini bosong ni manthai no mangla nini sak ni te ok ni besar se nini bosong ni manthai no manai te bono phadaro tubu we hai ni sapaikia neng nokasaka bekat naisadi te neng atu krirok no lekhawi daman naidi hake bono hai ni saka nini bosong bo abo hai no nai orojeng nuka Abraham no temani bomai ke kogro kaito Abraham no smai dang mane ke u smai no kai Abraham poito sao teman leponi besar sekali Abraham se nini bosong ernai nokane atu krishu bang nai nishu pia poni besar sekali ke baiki ong manai ni Abraham hai bana Abraham poito klai u kok no poito klai hai ni bagai je pro kai to bono ringo ni phani nok di nokhare pedi bo nokhare pekia kai to ni phan tongo bo sai mano kai to klai mano bo klai me ya omo hai mungsa pan krei beba no bo bonu khub bai boni bukhuk bai bo snamka boni kok bai bo snamka omo hai no bo bebak no klai mano kai to ni phan tongo tal sal atu kri bebak no snam nani ge hai bagai tal atu kri bebak no bos namano ge bono Abraham no sajla rowani bagai bu kai to bagai kosto ngya kai to bono busla romana bebak no sis namana ke busla Abraham no busla romana bu mungsai u kok no bo poito klai hai bagai u poito ni bagai bo kai to bai kaham ni romzaka u poito klai mani bagai ke kai to Abraham ni bukhano siu ke hai kibutang lebih nai Rome chapter 4 verse 4 ampora pune verse 4 samang tangnai borok bo manmane arang hai no mania abo bo samang tangi manmase je samang klainai borok manka ko nang binero haba samang klai kya nang man rang man ke nang samang klai mane bagi simana mani ni hazira piaba mathangzak mani poito ke samang bai verse 5 to maisha samang klai ma gre pano abro tumungno mazra genang no mazra kri nai kaitor no poito klai ke bo abo hai poito klai ma bagi no kaitor bono kam hone romo samang klai ya pana kaitor samani no poito klai ke abo hai klai ke kaitor ba kam hone rom jago nisa ini caya pana ko tun ini neng ham ya pana tun hai pana kai to bai kam ni long jago tau papi sumsok nang ro bor kai to bai ke kam ni long jago poito klai ma bai samang klai ma bai orjung pang ke seng logo je smai ka samo seng nai ka ke bai kendo
숨속 클라이한게 뭐로 코드 클랑자 비자 클라이원 바기 코드 클랑자 이게 judge temanai order hne honai borok se mane saude chaya borok bicar khaye nayui akongui borok sau sebab chaya sebab jaja sebab kaham sebab hamya sebab jaja sebab jaja obai ke borok nayui bicar khlai bustum okay mane sebab saya sebab jaja ongke sengsa piaba tabok sengno bible samani ke tema poito khle nang je saya pan tongteng hamya pan tongteng kai kana buskano hai pana poito klai ma bai se nang kaham nei romjak nai kai do bai gesai jeng chapter 3 wo tuma srengka khorok sapan kaham kri kaham khorok sapan sengsara kri johodon hayamang okay nang poito klaya mane nang hamlia kai to be kaham ni romjak man ya teman male nang papi nang sumso First Peter chapter 3 verse 8. First Peter chapter 3 verse 8. First Peter chapter 3 verse 8. Paino nogo ang okok sao noro beba nokok taisa undi kha baksa undi tako kunoi noro kiching noro hamjak laidi khairok laidi koiwei tong laidi noro khamia khlaijak ke hamia ta khlai pidi norok serai jakke ta serai pidi sorry oh yeah 18 chapter 18 amu kathalia chapter 3 verse 18 tamne hunba Kristo sak baithang no norok ni bagai thuikya waisya baino bo sumsok ni bagai thui paikya bo borok kaham norok no kai to ni thani tubuna hanei bo borok hamyarok ni bagai thui paikya bo osungsaro buthar zakka pia pola ngai muthang zakka borok hamya ni bagai bo thui paikya ozun clear bo borok boni sumsok kre haibana borok hamya ni bagai bo thui paikya waisa baino bo kosto man paikya borok hamya ni bodlawo righteous for the unrighteous bo borok kaham haibana borok hamya ni bagai bo osungsaro paikya te borok hamyano kaham khlaibani bagai bo thikya chini phola ka thino mo thamani bagai bo thikya omai kana kaito borok no kaham leiromo jisuno poito khlaima ba tomole bo sumsok rok ni bodlawo bo thikya ke omai no Abraham kaham leirom ja poito khlaima ba kaito bono kokruka neng nini bongso kabang man nai bo busa simaya bu sara nobe bosorong dongka haibona bo ukok no bisa sao kaito kaito ni khlai me yakri engga tabok sengke bahiki kamni romja jisu ni bising tei bo bo thangnai kabang ma smai ko samo kokroja Abraham ni bising tei Daud ni bising tei Israel ni bising tei kaito smai bonus smai roza salsa muthang naisa borok asai phainai o borok sumsok ni bagai theinai thima bai bebak sumsoro nakarja koinai ni je bono poito claimane jisuno poito mane na u kok no poito claimane Romans chapter 5 verse 6 Romans chapter 5 verse 6 nampuruna abuni bagai norok bukha koine neke kaitani pankrak yago sak norudi hain hati se porpine abuni bagai norok bukha koine neke kaitani pankrak yago sak norudi hake bo soi jorawo norok no kuchugo tisanai Ulta polisa kana Romans chapter 5 say Romans chapter 5 I'm only like a few days Romans chapter 5 verse 6 Jung pan krei ngai tongpro
파노 크리스토 보러 카미아록 니바기 트이캬 가이도 정문이 아조라고노 트이요 정판 그르 잉이도 프로 뭐 파이캬 조라 틱 조라고노 뭐 파이캬 이게 보러 카미아록 니바기 뭐 트이 파이캬 이게 우 지수 크리스토 갈바리 크로스 트이마니 가이도 거그르마니 어마이께는 뭐 트이 비마니 bono poito clay maninka o bono poito kepada tahu hanya kibut tang lebih naik verse 6 nizimi dozora verse 6 to 10 samang keri pano kaitor kaham nei romani aborok hamsazak nei Daud okok sawo kaitor bai samang hamya nakar jakro borok hamsazak sumsok kolobzak ro borok hamsazak subrai bai sumsok romzak ya borok bo hamsazak sakur razak rok simise omohai hamsazak nei Daud samane aboda oko ihi sakur razak yaroko hamsazak jeng sekang no elembak ni okok sawo Abraham kaito no poito klayo hake bo poito klay ma bagai kaito bono kaham nei rongka abo bukro engka abo ba Abraham sakur razak ya sini da uloda klay zag ya sini ingo uloya Person nuka David bo kaham David Raja David boni u Khatung mani tong thok mani no bo kok samani jeng oran no o sengsaro jeng naini kangke waishu tong thogo Khatung go piaba jeng kabang kuk zorawo no jeng kosto tekto bekah ya mulai mana mang bangku lekai nek kangke wansogi nek kangke ketika saya oseng sani Khatung mani tongtok mani kaksang mani osasa komori tangnai tini jeng Khatung i tongi mana kaksang i tongi mana kena u kaksang mani tongwi de tongno abo mangsa guarantee keri jeng that 1 minute ni forever jeng Khatung mani pai tangi mana tongtok mani kaksang mani pai tangi mana tapi kalau di neng Khatung itu kata bo, hai pada neng toman sama phone call pakai ni omo hai dera kamle ni ngakai neng Khatung mani aram pai tangka, bekah mana tu mana cost mani ceng, jadi omo hai jora wo ceng Khatung itu mani no ceng mo itu pada mana yang pai, hani badai oseng saro kebui Khatung mani gerei kebui Khatung mani kaksang mani tongtok mani abongka mol brung wo sukna haus no lonai abose kaito sunam kok ruwo baksa boro omai ke sengo salvation ba mo thangjak mani abo fair de ba mane khorok sake maya omai piaba ठीक no jeng nakar jak mani mathang jak mani abo kaidoni kaidor khayo guiro mani ge u kaidoni khayo mani abo jo toni thani no sopai bai balaso kaidoni khayo ma ni odikar jo toni na to bo khayo gui roiro ka tabo nung u khayo mana yasak na yasakya abo ni nisi kaidor jo tono no kaidok mana roiroka ge u kaya mana yasak nede yasak mathai wahai ni jauh mathai uthang na mathai chapter 20 verse 1 to 6 mathai 20 verse 1 to 6 ang purone kaidor ha gana ha kaidone ha engka omohai se anggur bari ni bubagra koroksa asri sirino bini bari tangrena bahnei muni naina thangka bo salo rang khoksa ke rena hnei salayui borok no bini anggur bari tangna rohorka bo hai no hai phungni diboro bazaro thangai borok khorok nei khorok thamno mungsa pano tangyawi basawi tonglaijak nuka
hake bo borok no hai hinui saka norok thangai anggur bari tangai di ang norok no rang kabang no rono hake borok thangka bo di boro bo tei bo muni rohorka sagri rok bo rohorka sal thang tui bo bazaro thangai tei bo borok aro basawi tonglaijak nuka norok tam ngai mengsapano tangyawi oro sal buthar lai ka sla hinui bo sengka jengno khorok sapano tlangnai kri hinui borok saka hake bo borok no norok bo thangai anggur bari tangai di hinui saka gesengoro nugo khorok sa boro ganangsa bo tangnai samung tangnai borok nai tukha boni anggur bari bo baksaba phung ICC no manai jorawo no tangai kya baksaba dipor kata tuyot manai tangrawani roka toboka muni toboka tangrawani bagai tei baksaba diporo tei baksaba tangwani jorasi paini kya salhani kya apron nugui monobon toifi kya geseng ngor temando jung oro nugu uloke temangka ulo sari ngai samung pai kya ga apron ke pila sekan ulo toifi janai rok salhat tui toifi janai rok no ringka ge koborang 100 taka rok ge pila je phainai borok wansoka borok no si asik rok sungtu teisa manai borok no 100 rok ke sengto komse kom phumasi tangmani ko 500 masi nai obai ke borok ni bukhaw wansok mani tebo omonoti khatung ni tonglaiben haipena je borok ni jora sok phayo apro tumangka apro borok je rozak ma sikno salhatu tiyo tangnai no roma sikno rozaka ge borok sajak liya sengka jengle phoi si phaimani si pia borok le chariyo phaimani tong borok 100 mai sing to asik sumana klayu ge borok sajak liya complain klaikya apro nok phang sat mai saka an nirok no je protobo apro ang nirok no je protobo apro nirok no sawina toipikya nirok no asik ronai engke je pro ang borok no tobo nirok no ang je ronai homani ani kong ni matang nirok no rokhanamle borok no je sabano ang buse ronai abo ani morji tomake nirok no ang je se ronai homani bono ang nirok no roina roka je omohai anero ang nirok no mane phar mani omohai khlai musa kre ang nirok no kok ro mane omai kene roka piaba boroni one sok mungo gothok jatliye ga omohai na sing mathang jak mani bahai kai dor jo tono no bor muthang nai bokhairok mano jo tono ro nai piaba bo tomanai boje musuk mano bo teibu hamadiro na haibana kharyok mani ke jodo ni bagino soma jodo no roza nungse sit bukhabai naw asik no nang manai perikibile thalai bisnai verse 7 pore bigina verse 7 kaitol bai samung hamia nakarjak rok borok hamsajak sumsok kholobjak rok borok hamsajak gewaisu omahai ngibana baksa sumsok bang ma bone tong kri beba sumsok khlaikya piawate khorok sangkale mungse khlaiya waisa dala salangka ge bokai tone thani omahai kibana hoimana bole asuk sumsok bang borok butarka hainka podre podunka pia angla kaise sikhayu tomoni bonole bono bunakar angoi baksa bono bunakar omai ge sungni mana haibana kai to ne thani kai to jodo no sukno hane plango hani bagi poi to simission ayu ni jese pano sumso untun nes kotor pantun poi to baina kai to kam nei rom jat nai ni jese pano poi to kisang ten neng poi to klaya ke kam nei rom jat nai so poi to Yolo sawo je borok ni sumsok na karjak borok bo hamsajak je borok ni
je borokni sumsok nakarjak borokno hamsajak ge je borokni sumsok nakarjak boni thani gubui khaksangma tongoi mana gubui khatungmani tongoi mana je bro jini sumsok nakarjaka jini sumsok kholobai rojaka jini jeng tei majra berjakliya tei jeng bustumjakliya kaidor bai ge aprono jeng gubui ge jini thani khatungma sokbai tongthokmani khaksangmani jini thani sokbai Isaiah 61 verse 10. Isaiah 61 verse 10. Isaiah 61 verse 10. Buini hani borok rok nini chok dewal rok no tisawana. Pia borok ni habukra rok nono monana. Jole mani bagai ang nono supraka. Pia ba kha samani bagai ang nono kairok pika. English okay hai ni sao. For he has clothed me. Oh, ang 16 is point ng usip. Ano bagi ko thok jaglia. 61 is 61 verse 10. Ang subrayung no tuyi belai no tongthok nai. Ani pola ani kaito no tuyi lopsanai. Tamo henke bo ano muthangmang bai kamrukha. Bo ano soy kubuini ri bai ke ani sakno bolka. Chamri ketal no kumtrang kanrutui ke kanruka. Te koroksa hamzuk ketal sak ninggina ganti kanui sakno naitok rumah ke kanrui musangruka. Kaito sungno musangruka. Bosungno kholowiroka. Muthangmani English okay sao he has clothed me with garments of salvation. Kayokmani muthangmani kholok mungbai sungno kholowiroka. Mana sungri sungno ko garo de kosong tong ri bai kholok hangke te kosong nuk jagriya kupur bai kholok hangke o haina sini kosong tong mana bo kholowiroka sungno kaham khlaikya. Tawo grondi 그이나 그달로 사족의 나이토케 동로마이 증노 사족의 나이토케 동로카 지슈니 트이바이 그다고 증 가이토니 비스카모 나이토케 사족의 도보자 해로디슨 가이토베 가함 아브라함 니타니 그부이케 우카통마니토 하니바게 보 가이토 제프로보노 노카리 그로 노카리 페면카 볼 니타니 우카통마니토 ukhaksangmani to hai bagi no bo kaitor ni khok no pirani bagi bo emon ki puthar jaka han thalai pinai verse 9 chapter 4 room chapter 4 verse 9 sukur razak rok simi se omo hai hamsaja kunai daud samane aboda ko ihi sakur razak yarobo hamsaja sung sekang no elem bak ni okok sawo Abram kaito no poito klayo hakebo poito klaima bagi kaito bono ka ni rongkha orosung nukha toma sakur raja mane circumcise sakur raja mane to muslim rok thurusa rok rama haina ke obo raja mane ramani tomo sakur ramane abokha bukur sekagi rawi kibimane 이게 주다이록 도마히 원속 아버너 우사쿠 라마니 아보바이 ซึ่ง kaito의 kaham kaito의 besar ni 원속 아브라함의 봉소 ni 원속 피아바 kaito의 타니 우사쿠 라마니 아보 뭉사야 아브라함 보 kaham ni kaito의 롬작 마니인가 보이토 바이시 사쿠 라마 바이 피아바 주다이로 어브농 떠자고 따보 어보바이 ang umukai sawana tabok ni borok rok usakur ramani bai tabok ni borok rok sung hisap kai nei ka sui nei ka ke baptisma tui longwi tui yo lo mani baptisma mani tamam baksa borok maso tui lo khang ke na baptisma na khang ke na ang muthang jak 피아바 어보바이 borok muthang jak
poito baise borok mo thangjak tuyo lomo baya baptisma naba baya Abraham mo thangjak mani kaham nei romjak mani bo poito khlaima ba tabo जों गुबै के वानसुक नायखांखे Abraham bopro bo kaito be kaham nei romjak sakur rawani skangde na sakur raya ko skangde bopro Abraham sakurra Isaac omo Isaac no ma prose borok bebak no Abraham soho borok sakurra jaw piaba bopro bo kaham nei romjak maningka jepro bo nok ni nokare pe kai jeni kok na Abraham kaham nei romjak sakurra ya zara ya sekang no tomang male poito ba niko omo haino sing baptisma naya sekang no kai to bai kaham nei romjak nanang nai kai to bai kaham nei romjak nai borok se bo baptisma nawi mano verse 10 pore fine abo bufuro ka abo ba Abraham saku raja ya sini da ulo da klaijak ya sini ngo ulo ya ni sak bo point bo kaham ni romjak mani abo saku raja ya sekang saku raja mani abo kaito mane kaito bai kaham nei romjak nani abo masakri Abraham bo saku rajak maningka 99 bosoro 99 years old jung Genesis chapter 17 roko nai khenuk nai piaba bo kaham nei romjak maningke practically 25 bosor sakam 75 roko Pari kisah analis na Genesis no. Bijap chapter 17. Bijap chapter 17. Verse 9 ni jimi pori thangana. Kaitor Abraham no hai hnei saka nung bo hai no ane sumai no ma tuinai nang te ni bosong rok borok no ul ni bosong rok kusung go bebak tui plaima thangnai omo ungkha ani tas smai nang te ni ulokhe ni bosong rok ma tuinai ni bising ni bebak jela besarok no sakur ma rajak nai ni sakur no ma ranai abono ang nung bai smai tanglai mani denglai ma amari ngai nadi omo sakur mara nai abo mari ngai nation nugo piaba obo kaham hone romjak mani ulo yagulo verse 24 by 26 Abraham sakolom ni sakur raja kuro bini umor nokha bisi cuku siki suko kakak Oke, kau berubah 99 years old. Te Ismail sakur raja pro bini umur ke nokha bisi citham kakak. Ismail ke nokha bisi citham. Bisi citham. Ngar 13 bosor mai na. Omohai. Sun bo sakur raja yaskang nei kaito be kaham nei romjak geseng bo omhai no jeng mo thangjak ni bagai jeng mungsana ya poito se baptisma jeng no mo thangmaya poito simi se jeng no mo thangma samang jeng no mo thangmaya baptisma jeng no mo thangmaya poito simi se borok no mo thangi mana hai ki butang bisnai na tabo verse 11 by 12 Ang purwana 11 by 12 bo ulo se sakur raja ko hake omo ungka Abraham raja gya sinino bo poito klaima bagai kaito bono kaham dei romano punuk ma se hake abo baino Abraham ungka
saku raja gya pano kaito no poito khlai bo bai kam nei romjak nai jo to borok ni bupa klaio bo saku raja rok ni bo bupa saku raja ma bagai simia tamuke saku raja gya sini jini apa Abraham poito khlai tonglang ma haino borok bo abo hai tonglang ma bagai Abraham borok ni bupa terus nugo jepro Abraham saku raja ka bo already kaham ni romza so sing omono belai kena u order no sing siwai na tomambu u order omongka Israelites ro borok sak no saku raja ki belai kena kungsuk laija sing saku raja sai bagai sing kaitor ni thani kaham sing kaham ni romja kaitor bai ni borok sak no kungsuk lai pia pol to maisa obo ko ikokya obo ya laisa Wila sekarang Abraham kaham ni romjak almost order kaham ni romjak boni ya gulo sakur raja ya omong hai no seng wila sekarang poito ungui muthang zakang ke u borok poito genang borok bose baptis nawani boni teman odika baptis manka bo kaham ni romjak mani no phunuk mani sakur raja mani oro srai kenuka sakur raja mani inka kaito bai kaham ni romjak mani no phunuk mani domanya baptis manka sing kaito bai kaham ni romjak mani no phunuk mani kaham ni romjak mani ke poito bai si omongka sign omongka kaisa chinno baptisma sing mutangjak mana ya golose right now almost order pia ba kawang ma sing mutangjak ya salvation man ka de mania baksa ba kai jabani bali pana baptisma na yo kha baksa ba siklang kha ni baptisma na kha baksa ba hai nawan musukin na kha ngala to yo polong ka roi lekya Christmas dino Christmas gamero bisi ketal ni jorawo omha Jews ro Judai ro borok adin ka kino borok sala besano borok sakur ro ge u sakur ramani meaning tabu omongka kaitor mane bo kaito ni borok engka nge te teman tiga changke sengsar bai alada kairoka sing sengsar bai kadlaikya hanai homani so jepro sing Kristo payo sing sini pola tamana sakur raja mana sini sing te sengsar ni tonggo sing tonglia sengsar bai sing te kerlia sengsar bai sing kakha Colossians thang yana kadi Colossae chapter 2 verse 11 by 12 Colossae chapter 2 verse 11 by 12 ang pore Kristo Jisu by thangsa ngmatui norok sakur rajaka borok klaimani a sakur ramaya tamoke Kristo sak by Baitang sakur raja ma bising tuise norok sakur raja go abo engka o sumsok genang besak ni yak ni phiok jakse tamni himba norok baptisma engpru Kristo bai baksa norok phobjaka pia a baptisma engthani Kristo no kuthui ni muthangei tisanai kaito samang klaima bai norok bo Kristo bai baksa tisajaka When you come to Christ, you are circumcised. Jepro sing Kristo no poito klaika bonil soklekia sing sakur raja kungka
फलानि साकुर बुसागनि साकुरनि कक सायारो जों सुंसकबाय काखा संसारबाय काखा सुंसकनि यागनि जों फियर जाखा गते जों ख्रिस्टबाय बाप्तिस्मा नामांनि जों ख्रिस्टबाय फब जाखा दे जों कताल के बासाखा अमहाय पहिला सिगां जोंनि बोखावसे साकुर राजानो नांग्रोनाय जोंनि बोखा सोलायजागनि नांग्रोनाय किफिलजागनि नांग्रोनाय जोंनि बोखा खायथनि थानाय अर अंगार नांग्रोनाय गे बाप्तिस्मांका उ बोखा अंमानि न साकाव फुनुक माने पयतो अंमानि न साकाव फुनुक बोखाव पयतो फायमानि साकुर राजाक माने आबनो साकाव फुनुक माने अंका बाप्तिस्मा verse 12 mo hai por bigena bo sakur razak rokni bo pupa sakur razak ma bagai simiya tamoke sakur razak ya sini chini apa Abraham poito khlai tonglang ma haino borok bo abo hai tonglang ma bagai Abraham borok ni pupa tang kisa padarok omong dong ba siro kisa sengala khanawani kisa distafanang bene haipana kisa kosto gi khana jabedi Abraham engka tomanai sakur razak nibo sakur ranai razak rok nibo bupa te poito khlainai rok nibo bupa haini sabra Abraham poito khlayo zepro bo wasogi maya omo ungnai hi wasogi maya ungprogo bo poito khlai obose kubi poito taw grondi bo 99 bosor 99 years sara angka besuk nopo ngka 90 bosoro beri busade masiba haible 90 bosor busa thakja Maria thakja ngambasa mawani kok krikia piaba aprobo bo poito khlai omose poito te u boni poito bus samung bai nukjak baike jepro kaitor bono sawo nini sajla khoroksa suk tongmane aijak not langi thani rathari di Barogidi Rathari Barogidi Bo point actually see buhi baisa koksalaya koisa bai koksaya buhi bai koksaka buhi no saka ke buhi ba besala no omongai boni besa buhi bai kazaka hai ka ke boni gyan pheripan mana ai bagai bo koisa bai koksalaya point actually boni koijon das not langi thangka korai kasa the Mount Moriah thangai hathai Moriah naga sek among khani rathawi barawani bagino ya khaibroke kaitoni kok nokre begia bathaksti naga tabo kaitor siwi dong bo khlainai haipana sengno boni poito no phunu boni bagai bo kaitor usamno Abraham no khlailoka jengno u poito no phunu boni bagai Abraham ni bagiya sengno phunu boni bagai gab kintu u poito agenu tongo bo jepro ringjago aprono bo u kokno bo poito khlaija tomane male bo boni busa se thak paila apros bo busa mana kaitam romana abno bo poito khlaija kawang baro khai ni wan sogo tamaja kaito busa ro bono ratha pidi nei sao sinno phunu bane boni poito no borok no phunu bane bagai ngam bokus omo hai kaito Abraham no khlai ria ke Abraham ni poito sung sian kam theory siming tong kam khai omo Isaac ba Isa
bo Jisu Kristono bujok homani Jisu Kristo salsa sini sumsongni bagai rathajak painai sini sumsongni bagai bo thei painai Abraham bo mane pura bekharo wino bo kaitono poito khlai bisa kaitono mane bisa sao trust sometimes sing teman wasu kaito singno bahike porika khlai bahike lead khlai bahike lama tuidu jeng busi maya phana ngiman piaba aprobu sing kaito no bisa sata bo khlai mani kahani bagi tabogroni Joseph bo buta borosomai phali ro jaka haibana bo kaito bo baitong kaito no bo buskang ro idong hani bagi je pro buta song bo governor ngo buta song mai payoni phai pro apro bo to maisa niro ano phali kaito siro ho je omo haino sing bisa satai kaito no nang je sungsaro kosto te to pan tong nang kaito no bisa satai tabugrondi je pro tabugrondi singho duk nangi dong kha nang phiok khang ke tamang nai bono phiok ni thang ka kai nang sajak pan pai mana haila nang duk nangi tong pro bono phiok ni thang ka kai nang sajak pan pai ni emonki sial rokon pana nang duk nangi tong ka phiok thang ka kai nang no wat nai tamane ba kai mala nini intention no boroksia omo haina jeng mana jeng kaito ni intention no jeng busu maya haibana kaito je pro jinika jeng je pro cost ong wi tongo jeng kaito bogi sang kana hari mansu haibana kaito je pro no muito kaito omo no Kristan rock ni poito jeng poito klayo Kristus no hamjako jeng no kharioko jini bagai bebab no kaham klayo omai ke sen poito klayo gete ke kok sanan musungo obai nang pairos ne kisa padro kese apana kisa no ke khana bai jadi jepro borok operation klai jago doktor rawani thangka ke taradi hi hoyable raroi do tumani bake doktor no bisa sau borawi kahang klai nai operation klai kahang klai nai haible nikho om haino pia ba operation khai pro nang cost maya de sau raja gi stong ba sau haiba no klai ro bono tumani ning bisas ning bono bisas klayo doktor kahang klai nai tumor ti klai nai hai klai nai podre pot klai nai haible je om haino kai to ba su no jeng kai no bisa sao hanya bagai hanya joro bisa kahang joro jeng kai to sini kahang bagai se jeng no bo costo teto ro Abraham jepro kai to kono test klai Isaac nos ratharai barowidi bo thangka hani bagai bo kise pun batha kya tomane la bone poito angra thar kosok ni khai rokona kai to thepai rokine tomane kai to kok romani tongo om Isaac ni bisingti ni bongso atu krisik bangnai jebo obo bone poito hani bagai bo rathara ni thang kai to ni kok knawi te Abraham omo poito klayo teman Jisu Kristo thangsawi basana bo nugya omono experiencing ya haibana kaito samani salsa borok thangi basana ogono bo poito klayo
get bini asik zorawo thaklaisnai eroni simi buskangni salo जों हाय वाचोबाय बिसने बायदि सुरिनाय बुग्रा काइदन हामबायरो नोंसोरनो जरा हामारुइ नोंनि ककथायनो सोलोंनानै जरा रपिका हायबाय काइदन हामबाय बेबो काइदा जों तेबो नों फाया साक जरा दै जों सोलोंगै नोंनि ककनो बुइनो खनारुइ अमाहायके नोंनि हाब फुवारै थांमानि नों फाया साक जरा काइदन सुबा जोंनो गाहाम गोरों दंबाय नोंनि मंलब जरना दै sini sakawo hamar ropai ni bugra jisun basulisan jodono hambai tini kisa ba kese phata roko nka haipana kisa omo khalobi khana bai jasti hambai